Wëllkomm a Merci, dass Der Riicht Eraus mam Simon Beissel a mat mär, Astrid Lulling, op Apart TV kuckt a lauschteren. Mir huelen dës Sendung de 16 Oktober am Studio vun Apart TV op. Moie Simon. Moien Astrid, moie léif Nolauschterer. Simon, an der Welt, an Europa an zu Lëtzebuerg ass vill lass. Ech hu mer op Chamber TV d'Debatten an eiser Chamber iwwer dem Premier Bettel seng sougenannt Ried zur Lag vun der Natioun ugekuckt. Hien hat zwar direkt erkläert, datt en net zu allen Domainen eppes géif soen, eigentlech nëmmen zu e puer. Simon, du weess besser zu watfrengen. Jo, also wéi gesot, en huet eng Optioun geholl fir eng aner Ried. Amplaz all Kapitelen huet en e puer Haaptkapitelen rausgeholl, déi fir d'Regierung ganz wichteg sinn. Dat éischt ass mol ganz laang Kapitel koum iwwer Klimaschutz an Energie, dat war ganz laang. An dann dono eng staarkt Europa nom Brexit, wou een nach net genau weess a wat fir engem Szenario. Dann huet en ënnerstrach, Zolidd Finanzen an eng staark Lëtzebuerger Wirtschaft, déi automatesch och d'Cohésion sociale erméiglecht. An en huet nach eng Kéier e Credo gemaach fir den Sozialdialog an dass d'Tripartite, déi eis éiweg staark gemaach hu säit 1977, wou et lassgaang ass mat dem Stolindustrie, dass déi onbedengt misse behal ginn an dass d'Patronen, huet en deenen e waarmen Appell gemaach, dass se net sollen dat boudéieren. An dat Lescht war d'Digitalisatioun an eis Spezialfichieren, déi Spezialfichiere vun der Police. Dat waren u sech seng grouss Themaen. Wéi gesot, en huet d'Optioun geholl, fir sech dorëm ze beschäftegen. Jo, mä d'Oppositioun iwwregens, déi ganz, vun der csv, der adr, déi Lénk an esouguer d'Piraten, déi hunn ganz hefteg kritiséiert, dass en zu wichtegen Domänen, wéi zum Beispill d'Landwirtschaft, de Wunnengsbau, fir nëmmen déi ze sennen, kee plippches Wuert gesot hätt. An ech muss soen, seng Koalitiounspartner, besonnesch d'Sozialisten, déi hunn en net iwwerzeegend verdeedegt. Déi Gréng waren opgrond vum Gaardenhaissensaffär zu Déifferdeng net an der Positioun, fir ze iwwerzeegen. Si an och hir Ministesch Dieschbourg, déi sinn an der Defensiv an hunn et schwéier, sech reng ze wäschen. Ze vill Leit am Land goufen a ginn ewer net esou séier an esou positiv behandelt bei Ufroe fir Genehmigungen un den Ëmweltministère oder un aner Ministerien, wat ze bonnen och wann et ëm Baugenehmigungen geet. Ech selwer kann e Liddchen dovu sangen, ech kënnt esouguer eng ganz Oper sangen, well den Här Traversini huet allerdéngs elo seng Konsequenze gezunn. Ech wëllt net an der Haut vun der grénger Ëmweltministesch stiechen, besonnesch no deer 50 Minutte laanger Interventioun vum Michel Wolter den 10 Oktober an der Chamber. Wann ee vun enger Simon, vun enger anerer Partei, sech dat geleescht hat oder nëmmen emol souguer net esou vill geleescht hat wéi gring Mandatairen, dann hätten déi Gring, déi jo als Moralapostel net ze iwwerbidde sinn, d'Ländche schonn op d'Kopp gekéiert. Also, an et gëtt der Oppositioun virgeworf, si hätte kee Misstrauensantrag. Bon, ech mengen, mär ass just opgefall, datt de Premier Bettel seng Ministesch net verdeedegt huet. En huet gesot, et misst een d'Urteel vun de Geriichter ofwaarden. Dat kann natierlech daueren, ofgesinn dovun, datt e Minister an esou enger Situatioun natierlech net grad e grousse politesche Poids huet an domat déi Koalitioun mat hirer Majoritéit vun 31 géint 29 natierlech och net gestäerkt ass. Mä loosse mer dat emol si loosse, gi mer an Europa weider, Simon. Do muss ech soen, oh mei, ech si guer net méi sécher, dass d'Ursula von der Leyen den éischten November de Jean-Claude Juncker als Kommissiounspresident vun der Europäescher Unioun ersetze wäert. Et ass niewent den ungaresche Kandidat an där rumänescher Kandidatin, déi d'Europaparlament jo mol net emol gehéiert huet, do ass och meng franséisch Ex-Du-Kolleegin Sylvie Goulard vum Europäesche Parlament ofgeleent ginn. Dat ass eng déck op de Bak fir de President Macron, deem en Distinguo jésuitique virgeworf gëtt, dass eng Kandidatin. Déi huet missen als Ministesch zrécktrueden bei him, als Kommissärin mat deem déckste Portefeuille, Marché unique, numérique an défensif, virgeschloe gouf. Dat huet ze vill Europadeputéierten, däerf ech soen, indisposéiert, fir mech elegant auszedrécken. Elo, ech hunn och gelies, dat wier fir de franséische President eng Leçon d'humilité, mee a sech hunn anerer geschriwwen, et wier och eng Leçon de démocratie. Et ginn der natierlech, déi soen, d'Sylvie Goulard wier am Europäesche Parlament den Objet vun engem Jeu politique ginn, an do ass sécher och eppes drun. Mä si ass awer och en Affer vun hirer Arroganz, ech kenne se jo ganz gutt, mat deeër se an deem Fall déi indispensabel Ethik ignoréiert huet. An anscheinend konnt se och net kloer op d'Fro äntweren, wat se fir déi 10.000 Euro pro Mount gemat huet, déi se vun enger däitsch-amerikanescher Firma kritt huet. Do war ech awer net méi am Parlament, wou se déi kritt soll hunn. An do konnt se och net drop äntweren. Bon, d'Konsequenz ass natierlech elo, dass mer am Europaparlament eng méi friabel an instabel Majoritéit, ech liesen d'Zeitungen, do sinn ëmmer déi schéin Ausdrëck dran, vun 3 bis 4 Fraktioune brauchen, iert et do zu eppes komme wäert. Et gëtt elo schonn dru gezweiwelt, zum Beispill, dass och de Manfred Weber, dee jo als Spëtzekandidat vun der EVP ofgeleent ass gi, besonnesch vum Macron, dass deen och nach riskéiert an der Halbzeit net emol Parlamentspresident ze ginn. Mä dat ass, Simon, wéineger wichteg wéi d'Fro, ob d'Van der Leyen hir Kommissioun den 23 Oktober, dat ass net méi ganz laang, am Europäesche Parlament zu Stroossbuerg eng Majoritéit kritt. Haut wësse mer mol nach net, ween de President Macron haut ass, de 16 Oktober. An anscheinend vrum nächste Weekend, dem 19 Oktober, wësse mer nach net, ween hien als franséische Kommissär anstatt vum Sylvie Goulard géing virschloen. Et gëtt vum Michel Barnier geschwat. Ech géing dat gutt fannen, ass zwar an der falscher Partei, bei de Republikaner, an en ass och keng Fra. Simon, Jo, also hues du, du deels meng. Jo, absolut. Also wéi gesot, meng leschte Stand vun den Nouvellen ass, datt se elo schonn all vum éischten Dezember schwätzen, amplaz vum éischten November, fir datt se giffen operationell ginn, eise Lëtzebuerger Europadeputéierten in spe, den Marc Angel, dee sëtzt schonn an de Startbléck, dee seet, oh Mamm, lo dauert et nach 4 Woche méi laang, deen ass jo gutt informéiert. Du has awer eng ganz gutt Nues. Jo, du has eng gutt Nues mat denger franséischer Ex-Kollegin Sylvie Goulard, well du has jo d'lescht Kéier an der Sitzung schonn hei gesot, Huh, du giss dech wonneren, wann dat géif riicht ausgoen, well si hätt entre guillemets E bëssen Dreck am Stecken, wou se net, jo nee, et war awer och mat Saachen, déi se, jo, mee wou se Saachen, Operatioune gemaach huet, déi net esou super gutt waren. Ech hoffe elo just, datt se déi zwee fannen, déi se net wollten, an datt de Macron eng Decisioun hëlt. D'Ursula von der Leyen ass elo entretemps bei de Macron gereest. Bon, haut ass de 16., mir hunn awer nach keng Nouvelle Vun engem Nominatioun oder Propositioun vum Macron. Ech hu gelies haut, wou mär hei sinn, dass se vrum Weekend, also vrum 19. Kee ging virschloen. Vläit waarden drop, dass de Barnier säin Deal, säi Brexit-Deal fäerdeg kritt, da kann en deen änneren. Mä mir hu jo awer scho gesot, deen huet zwou. Zwee Problemen, he? En ass an der falscher Partei an et ass keng Fra. Jo, mä wéi gesot, mat de Quoten, do muss ee kucken, well de Michel Barnier wär en excellente Kommissär. Loosse mer kucken, et si jo nëmmen nach e puer Deeg, dann héiere mer méi. Jo, Simon, de siwenten Oktober, do hu mer am Hôtel Royal zu Lëtzebuerg op d'Invitatioun vun der taiwanesescher Representatioun zu Bréissel bei der EU, déi ass jo och zoustänneg fir Lëtzebuerg, hiren 108. Nationalfeierdag gefeiert. Ech sinn nach ëmmer Presidentin vun der Frëndschaftsassociatioun Lëtzebuerg-Taiwan an dofir war ech frou, war ganz vill Leit do, esouguer e puer Lëtzebuerger Politiker, well déi meescht, déi traue sech jo net méi, säit mer säit 1971 hu mer jo keng Diplomatesch Relatioune méi mat Taiwan, awer nach gutt ökonomesch, jo dat ass gutt fir eis a fir si. An elo muss ee kucken, ech menge wat elo zu Hongkong lass ass, dat féiert awer dozou, datt nach ëmmer méi Taiwanesen dee System. Ee Land, zwee Systemen, déi Solutioun awer fir Taiwan, déi d'Chinesen hinnen opdränge wëllen, net wëllen. Ech mengen, dat gëtt et och net. Wat mengs du, De Problem ass, dass Hongkong huet dat jo fonctionnéiert, ein Land, zwei Systeme. Mee elo hu se, jo, mee nee, nee, bon, se si jo scho laang ënnert dem Protektorat vun de Briten eraus an Hongkong huet sech finanziell ganz gutt entwéckelt, mee elo koumen e puer ganz contraignant Gesetzer, déi vu Peking aus dirigéiert gi sinn, an do hu se sech wierklech, hu mer jo dauernd Emeuten, well si fäerten, si giffen hir Fräiheeten total verléieren, se giffen nëmmen nach bevormundet ginn, an dofir wiere sech maximal. Mäi Souci ass folgenden, also d'Polizei, déi gëtt ëmmer méi harsch, a Peking, esou wéi déi fonctionnéieren, déi kucken nach no bis e Punkt X. An ech hoffen, dass dee Punkt X, dass deen awer net kënnt, well soss riskéiert et ganz, ganz hefteg ze ginn an da riskéiert Hongkong ganz vill ze verléieren. Bei Taiwan, ech weess, dass déi och net roueg sinn, well Peking gëtt ëmmer méi staark an dass effektiv musse kucken, wéi dat geet, well dass déi ein Land, zwei Systeme net wëllen, dat ass ganz, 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 jo, nee, dat ass ganz, ganz normal. Do muss mer wierklech kucken, wéi dat geet. Elo loosse mer, wat den Erdogan An sech awer elo leescht, dat geet fir mech op keng Kouhaut. Wat sees du dann dozou? Also, wat den Erdogan mécht, dat ass, wann iergendwéi spéiderhin deen, och dee Krichsverbrechentribunal vu La Haye nach soll eng Daseinsberechtigung, dann ass den Erdogan awer e gudde Kandidat. Et ass u sech net ze gleewen, datt deen als NATO-Partner lo an Nordsyrien afält a mir, D'NATO-Partner kucken nees enker no. D'Europäer kucken no, huele Resolutiounen. D'Amerikaner zéie sech zeréck. Déi zéie sech zeréck. Wat de President Trump do erëm fir eng Decisioun geholl huet, dat ass haarsträubend, och mat internationaler Strategie. Da gëtt der elo op eemol getéint, si giffe Waffenembargo maachen vis-à-vis vun den Tierken. D'Tierke brauchen si net, well d'Tierken hu souwisou de Putin, deen hinnen alles liwwert, wat se brauchen. An da giffen se elo tierkesche Leit hir Fortunen an Amerika afréieren. Dat ass dem Erdogan ganz egal. Wat ganz schlëmm ass, D'Kurden hunn 4,5 Millioune weltwäit, mir hunn der an Däitschland e ganze Koup, mir hunn der iwwerall, mir hunn der zu Lëtzebuerg jo och eng kleng Communautéit. An an Nordsyrien natierlech. D'Kurden hunn déi bescht Buedemzaldoten niewent den Ägypter an deelweis den Türken, dat heescht déi bescht Arméien, déi bescht Infanterie, well d'Peschmerga, dat sinn hir spezial Elitenzaldoten, déi hunn de Krich fir eis gewonnen, déi hunn zu Kobane an iwwerall d'ISIS zeréckgeschloen, et sinn 10.000 Kurden elo gefall fir eis, eis, fir datt mir giffen aus deem Krich erauskommen a fir d'ISIS kleng ze kréien. Den, den, also et deet mer leed, den Erdogan ass fir mech op d'mannst elo esou schlëmm wéi de Bashar al-Assad, also wann et Krichsverbriecher gëtt an esou, well dee mécht Vëlkermord lo, deen ass amgaang eng ethnesch Säuberung ze doen. Mir hunn d'ISIS bekämpft, erënner dech, wou se d'Jesiden kapott wollen gemaach hunn, an d'Kurden hu matgehollef fir d'Jesiden, wat jo och eng, eng Spart ass vun de Chrëschten, mat ze retten nach, an da mécht den Erdogan lo seng eege bescht Kämpfer kapott. An de Problem ass, Peschmerga ass hunn nëmmen Infanterie, dat heescht Buedemtruppen. Den Erdogan huet eng super Krichsaviatioun. Lo hunn d'Amerikaner sech zeréckgezunn. Dat do gëtt e Gemetzels éischter Kategorie. Et si schonn 200.000 Leit op der Flucht. Déi kommen natierlech och elo erëm Richtung Europa. D'Russe si schonn an engem Zipfel, sëtzen déi do. An d'Amerikaner a kee Mënsch hëlleft elo deene Kurden, well déi packen dat do net. Wann s du aus dem, nee, wann s du vun der Loft aus attackéiert gëss an du hues mol net eng Flak, eng Défense anti-aérienne, da maache se dat. A wat elo nach besser ass, Lo kënnen d'Kurden, déi d'Prisongen jo bewaachen, wou alleguerten déi Schwéierverbriecher vun der IS dra sëtzen, lo ginn déi ofgezu well déi mussen op d'Front. Lo hu mer geschwënn alleguerten déi schlëmmsten IS-Verbriecher, déi kommen, an do si jo ganz vill Europäer derbäi, lo stinn déi geschwënn bei eis vrun der Dier. Also mir hunn erëm eppes fäerdeg bruecht. Et ass onerhéiert. Et ass den Trump, deen et fäerdeg bruet huet. Mir haten och elo Ausseministerreunioun, dann huelen si eng Resolutioun, wou si dat. Condamnéieren, et ass kee vun Europa, deen eppes mécht. Also mir sinn esou eppes vu mickreg, et deet mer leed. An ech mengen, eisen Ausseminister Jean Asselborn, deen ass esou rosen, well deen huet wierklech richteg Saache gesot an deen huet d'Häerz um richtege Fleck an dee packt sech och net méi vu Wut. Mä mir sinn eben dann zu 7 an zu 28, egoistesch wéi se dann alleguerte sinn, an da loosse se dat Gemetzel zou. An de Problem ass natierlech dee faulen Deal, dee mer säit Jore mam Erdogan hunn, deen eis un sech Millioune vu Flüchtlingen do zeréckhält, géint déck Bezuele vun eiser Säit, an deen dauernd erëm eis erpresst a seet, Wann Dir mech net gewäerde léisst, dann loossen ech se alleguerte bei Iech eriwwerkommen, an dann ziddere se erëm alleguerten. Also et ass en, also ganz, ganz schlëmm. Also mir sinn, mir sinn, also ech sinn esou eppes vun, vun opbruecht, wat do geschitt, dass 2019 en NATO-Member gelooss gëtt, ethnesch Säuberungen, Vëlkermord ze maachen vis-à-vis vun engem ganzen Stand, och wa se en nerven. Si hunn him de Kapp gerett an si hunn eis alleguerten de Krich dohanne gewonnen a mir loosse se elo ermuerden. Also ech hu keng Wierder méi, Astrid. Nee, nee, ech och keng an dofir soen ech lech, du hues absolument Recht. Also, mee dat Eenzegt, wat mer kënne feststellen, dass ass, mir hätten se gär gestoppt, d'Europäesch Unioun, Mä mir hu keng Arméi a mir hunn iwwerhaapt näischt a mir hunn en hallwen Arméi a jo. Jo, mer sinn also wirtschaftlech staark a politesch si mer guer näischt an dat muss misst sech änneren. Looss mech nach virufueren, du hues dech esou géint de President Trump opgereegt, he? Ma wann heen net fortgaange wier, da wär den Ergogan, hätt deen dat net gemaach. Sécher, mee si packen en net, seng eege Leit. An Dir hutt jo sécher all matkritt, datt elo eng Procedure of Impeachment géint e leeft. Dat ass déi eenzeg Manéier fir e President, deen am Amt ass an Amerika, wierklech vum Troun ze stoussen, well et gëtt jo elo eng Ukrainian-Gate. Dat heescht, hien huet jo de President vun der Ukrainien praktesch corrompéiert, wou e gesot huet, e giff deem esou vill Geld an esou vill Waffen an esou vill aner Saache liwweren, wann hien em giff Informatioune ginn iwwer dem Joe Biden, wat natierlech de grousse Kontrahent ass vum Trump fir déi nächst Presidentschaftswahlen, wann en dee giff Informatioune ginn, datt en de Biden kënnt domat kapott maachen. Also et geet net méi op déi berühmten Kouhaut. An, mee déi Procedure of Impeachment ass extrem schwiereg. A meng grouss Suerg ass, well se nach net genuch, an elo ass de Rudy Giuliani, deen ech zwar ganz gutt leiden kann, deen de ganze System an der geréiert huet, wéi d'Twin Towers war, wéi d'grouss Attentaten vum Osama Bin Laden war, deen ass elo och nach, steet voll an der Kräid, well deen dem Trump och nach gehollef huet. Deen ass awer normalerweis, hunn ech Respekt vun deem, mee wann déi Procedure of Impeachment par hasard net duerchgeet, dann hunn d'Demokraten iwwerhaapt keng Chance méi dobausse bei den Amerikaner, fir iergendwéi nach e gutt Wahlresultat ze kréien. Dat ass extrem geféierlech an ech fäerten, deemno wéi dat do geet, gi mer e wierklech nach esou laang net lass. Jo, mee ech hu gelies, ech hunn der, dat muss ech nach soen, den Trump, dee wier intellektuell a charakterlech en iwwerfuerderten US-President. An wa mer dee behalen, enfin, dann. Jo, mee an e follegt senge Leit net. Dat ass vill méi schlëmm, well ech mengen, du kanns als President. En ass, en ass, en weess ganz einfach verschidde Saachen och net. Jo, nee, mee e mécht, wat e wëllt. Soss géing e keng esou Blödsinn maachen. An en ass total e Psychopath, en huet all Dag eng aner Idee an en huet därmoosse Muecht no hirem System an geheit jo dann d'Leit eraus, déi net mat em d'accord sinn. Also, mir si wierklech begléckt. Ech hoffen, dass en e lass geet. Bon, Simon, Wat zu Lëtzebuerg lass war, do hate mer jo awer scho kommentéiert. Et gëtt awer nach elo weider mat der normaler Aarbecht an der Chamber. Et ass e Budget presentéiert ginn, do kënne mer eng nächst Kéier driwwer schwätzen. Jo, also d'Finanzen si gesond. Mir sinn an all den Normen. Mir musse jo Verschëldung vum Staat den europäesche Regeln ënner 30 Prozent vum PIB leien. Mir leien elo fir dat nächst Joer esouguer eng ganz Mass ënner 20. Mir maache riseg Investissementer, 2,8 Milliarden. Dir wësst, dass de Moment, wou eeben d'Zënspolitik esou ass, dass een d'Geld bëlleg ka léinen an op där aner Säit leider mir awer alleguerte keng Zënsen op eise Spuerbichelcher kréien, ass eng Décisioun geholl gi vun der Regierung, an déi ass och gutt, fir wierklech massiv ze investéieren an Infrastrukturen a grouss Projeten, fir datt mer déi op d'Schinn kréien, well et weess ee jo net awer, wéi d'Politik vun der Zentral, Europäescher Zentralbank virugeet. An et ass elo de Moment, wou mer sollen investéieren, mä mir hu jo nach gutt Zäit, wann dee Budget bis richteg an de Plenière kënnt, da komme mer nach dohin. Mir haten nach zwou Saache gesot. Ech wollt nach eppes soen iwwer Ungarn an iwwer Polen. Also an Ungarn waren elo Kommunalwahlen an ech si frou, do huet a wichtege Stied huet den Orban net gewonnen. Seng Macht läit just nach op den Dierfer a bei deenen ale Leit. An dofir kéint en eventuell, wann d'Oppositioun esou vereent géing optrieden, wéi elo bei de Kommunalwahlen, kéint 2022 kéinte se gewanne géint den Orban. Ech wëll awer net soen. Dat wär eng Wohltat. Ja. An da Polen. A Polen huet jo d'PiS natierlech hir absolut Mehrheet mat 44 Prozent kritt. Mä och do ass et esou, de President vu Polen kann e rechtswiddregt Gesetz vum der PiS-Regierung stoppen. An si hunn awer net fir déi Dräifënneftel-Mehrheet kritt, fir dass se de President domat mat engem Veto am Parlament kënnen iwwerstëmmen. Dat ass schonn emol eppes. Also se hunn déi Dräifënneftel-Mehrheet net, si hunn och keng Zweedrëttel-Mehrheet, fir d'Verfassung ze änneren. Dat ass schonn alles gutt. Am Senat ass d'Oppositioun souguer an der Majoritéit. An PiS, deen huet 48 vun 100 Senatoren, mä d'Bauerepartei, déi him allernootst sinn, huet der awer nach 3. Also muss een, brauch een net ouni Hoffnung ze sinn. An elo. Mä et ass wierklech gutt, Astrid, well mir hu jo ganz vill Suergen, well si sinn amgaang a Polen de Rechtsstaat kapott ze maachen. Mir hu jo eng independent Justiz, wou d'Riichter nomméiert ginn an dann duerch hir Kompetenz an hire Rang an independent musse schaffen. An an Polen hu se jo elo gemaach, datt se déi Haaptriichter alleguerten an d'Pensioun geschéckt hunn oder praktesch ofgesat hunn an d'Regierung nennt Riichter, wat doudgeféierlech ass, well dann ass d'Independenz net méi do an da weess een net, ob d'Leit nach vill geschützt ginn. An de Risiko war jo och, dass se eng Majoritéit géife kréien, dass se och an der Verfassung sech nach géife méi staark maachen. Dat do ass elo schonn alles gutt. Dat, jo, jo, dat do ass gutt. Geet an eng besser Richtung, mä mer sinn nach net do, wou mer léiwer wëllte sinn. Nach ee Saz vun Ormuz, Dir erënnert Iech, an der leschter Sitzung hate mer jo de grousse Souci, well e ganzen Deel vun eisem Pëtrol, notamment den iraneschen, mee och den arabesche Pëtrol, dee muss duerch den Détroit vun Ormuz kommen. Dat ass déi Meeresenge wou lénks den Emirat vun Oman ass a rechts den Iran. Dat ass eng Meerenge wou scho säit 1800 all Mënsch ëmmer driwwer streit. An do sinn déi revolutionär iranesch Garden, déi hu jo déi grouss Schëffer gekentert, den Impero, d'brittescht Schëff an dann Gréisst Nummer eent, d'iranesch Schëff hunn du d'Britten gekapert zu Gibraltar. An elo ass et esou, datt den Hassan Rouhani, deen huet elo e Machtwuert geschwat fir seng revolutionär Garden ze limogéieren an deen huet elo e ganze Sécuritéitsplang proposéiert der internationaler Communautéit fir de ganzen Détroit ze schützen, dass de Pëtrol wéinstens nach bei äis ukënnt, well deemno wat fir e kale Wanter et gëtt, soss kucke mer och komesch. Sou, ech mengen, elo hätte mer den Tour gemaach. Mer hunn den Tour gemaach. Merci, dass Der eis nogelauschtert hutt. An et kënnt nach vill op eis zou. Ech mengen, mer kréien nach villes ze diskutéieren déi nächst Méint. Jo, also eis ginn d'Themen net aus, fir hei riicht eraus mat Iech doriwwer, Iech dat ze kommentéieren. Dir kënnt net mat eis schwätzen, dat wier nach méi flott. Musse mol kucken, ob mer dat net eng Kéier fäerdeg bréngen. Mee Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn. Merci och vu mir.